Murielia na gusika mutu wa soro bwatironde nigo kumenya una abwatani nigo bagendete gwesokia nabo igokorokia eganga yabo asokoronera ebirugo ase kiama gya UDA kora ase bunge yabo machoge borabu nigo Dennis Mugira bakagwesokia bene nabo igokoralia eganga yaye asokoronera ekirugo kyobonyakirugo ase kiama gya UDA nigaburia bamenye benseme yo gwesokia asobonge chitariki kianda cy'umutinyi 12 cy'umwaka yiga nabo igokweneke bunango muchora balebu nakoba omunyakirugo boigo nigo abolia onde bwensi olioganete kurwanirira kirugo kende gyonsi wesoke bene nabo igokwelikia Esa Marieta Nkoroku Dennis Mugira Magangi inkurubo machoge borabu ese ward ya Magenje inachire ese more maiso marore kobatebyanga obochobori bore chitariki kianda mutinyo 12 kuru ese kiama kya UDA nekine kiama gya serikali tobwate kire ini power na ande ninteneine ase okoriye kerogo kyobo chairman abantu baminto bonsi ese more na basabira amagoro ino monga amagoro litukerio elinde to tenene na inuamo nche no mosae imenyate ese omochio obosongo nongo kore biashara nenka yane ere gari Magenje Nyabinyinyi kamoranche mbali mutamaiti una obochori ombokare December obochori obo no bwe party na ande mwensi eso oli otagete goso eso obochori obo na atakire kore Chester ngaki ora akorore Chester mabe gogwake kure yega litukeri ogoso ese simi yao oba tester 509 elinde na yoboyo omobo imessage nere kogochera ekoretere kodi yo gukworokinga kwabero oyo omobo kwarecesere gochiko ake ikura litukeri igaba Magenje bonsi ese mwabita muroche no turese ligie mumanyete na itirese ese muri na basabiro amagoraya amuranje litukeri montiga abantu bamintekera mwanjire mwangere libageri nintumie tati opportunity eso kubeka abantu baito ba Magenje amo eso ko baretera amagenderero ali ese tuatigirumaga na intuturigereri bosyo Omorai wense